değerlendirelim. Ares'i ağaca sıkıca bağlayın. Nedir Konya'dan havadisler Melikşah? Sultanımız sarayda değilmiş beyim. Sefere çıkacak orduyu teftişe gittiği söylenir. Dahası sultanın sarayındaki haini yakaladığını söylerler beyim. Kimmiş o hain? Emir Nizamettin derler beyim. Sultanın canına kastetmiş, zindana atılmış. Sonra da zindanda canına kıydığı söylenir beyim. Beyim, bu hiç iyi olmadı. Gidin edeceğiz. Alpler! Biz Halime Hatun'la önden saraya varacağız. Abdurrahman, sen de ardımızdan fetih ganimetlerini getireceksin. Emin olur beyim. Beyim, Ares ne olacak? Belli ki Saadettin Sultan'ı kandırmak için bir oyun tertip etmiştir. Sultan saraya dönmeden huzura çıkarmayacağız Ares'i. Ah Ertuğrul, ah. Senin devletin işten çürümüş. Sen hala onu tek başına ayakta tutabileceğini zannediyorsun. O enkazın altında sen de kalacaksın. Senin üzerine koca kaleyi yıktım. Sen evvela altında kaldığın enkazı düşün. Sen nasıl yıktıysan ittifak ettiğin Emir Saadettin hainini de aynı şekilde yıkacaksın. Abdurrahman, ganimeti getirdikten sonra emrettiğim vakit dönüp Ares'e getireceksin. Buyur Hüseyin Bey. Biz yola revan olalım Halime. Emrin olur beyim. Atları getirin. Haydi. Kurdun kokusunu almış tavşan gibi. Ne siftinip durursun Ertuğrul. Ertuğrul yoldadır Emir Hazretleri. Saraya varmadan evvel onu öldürmekten başka çaremiz yoktur diye düşünürüm. Ertuğrul'un yolda başına bir iş gelirse sultan bir kez daha şüphelere kapılmaz mı sanırsın? Asıl felaket Ertuğrul'un saraya gelmesi değil, sultanın şüphelerinin yeniden alevlenmesidir. Size bir tuzak kurduğu aşikar. Sultanı hakkınızda öğrendiği her şeyi anlatacak. Ertuğrul'a öyle bir oyun edeceğim ki tuzağıyla birlikte onu sarayın temeline gömeceğim. De bakalım bana. Mahperi Hatun, sultanın kendinden olma oğlu Keyhüsrev'i değil de Melike Adile Sultan'dan olma oğlu Kılıç Aslan'ı veliaht ilan edeceğini duyunca ne edecek dersin?
Saadettin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu obaları birleştirme işi yolda aslanım. Düşmana karşı safımız bekleşecektir. Turgut Bey'im, safımızın bekleşmesine diyeceğim yoktur. Lakin iki ovanın çok yakın olması beni biraz kaygılandırır. Her ne kadar kardeş gibi olsak da onların düzeni ayrı, bizim düzenimiz ayrıdır beyim. Birbirimize bu kadar yakın olursak maazallah ileride başımız ağrıyabilir. Hakkım var aslanım. Yok değil. Her ihtimali düşünmek gerek elbet. Obayı kurmak için iki yer vardır. Bir obaya biraz uzak. Lakin su menbaalarına yakındır. Otlakları da geniş. Münasipse orayı kuralım beyim. Hem ben beylerle de konuştum. Onlar da obayı biraz uzakta kurmamızı isterler. Ben de öyle düşünüyorum. Tez vakitte obalarımızı oraya kurmaya başlarız. Turgut. Ertuğrul Bey de bu kararımızı münasip görür inşallah. Gayrı kendi obamda düşünmek zorundayım. Ertuğrul Bey bizi anlayacaktır. Sen tasalanmayasın. Seninle dört nala at koşturmayı özlemişim Ertuğrul. Kaba ağaç gövdesinde diz dize, göz göze nefeslenmeyi. Ben özlememiş miyim sanırsın Halime? Sözümden incinmeyesin. Yükünü bilirim Ertuğrul. Döşeğimizde sıcak nefesin bana yeter. Bilirsin. Her gittiğim yere seni de gönlümde taşırım Halime. Gayrı kabına sığmayan gelişmen çağımız geçti Ertuğrul. Uçma ellerimiz, vazifelerimiz, odalarımız var. Yeter ki Allah seni başımızdan eksik etmesin. Anam, rüyasında oğlumuz olduğunu görmüş. Osman'ı, oğullarınız olursa
savaşırken benim için hayatını veren savcı Alp'in, kucağımda şehit düşen Gündüz Alp'in, rahmetli şehit dayım Osman Alp'in atlar veresiniz. Osman. Süleyman Şah'ın vasiyetiydi. Eğer bir oğlumuz daha olursa adını Osman koyacaktık. Tez vakitte Osman'ı kucağımıza almak nasip olur inşallah. İnşallah. En dar günümde ben de görmüştüm Osman'ı. Ertuğrul. Ne kutlu bir uçtudur böyle. Senden sonra anam da gördü demek. Benim de yüreğim kabardı indi. İnşallah. Dileyelim ki gördüğümüz düşler hayırlara tebdil olsun. Osman rüyamdaki gibi devletli, cihangir bir yiğit olsun. İnşallah. İnşallah. Ertuğrul. Evvelden kara toz gelmeyip av avlayıp kuş kuşlar hatunumu doyururdu. Merak etmeyesin. Av yerleri hala Ertuğrul'dan sorulur. Av senin, bıçak benim olsun Ertuğrul. Demek Emir Saadettin seninle konuşmak ister. Onun ağzından hayırlı bir haber çıkmıştı. Ölmüş şey değildir Maberi Hatun. Lakin görüşmekte fayda var derim. Haklısın. Git konuş bakalım derdi neymiş. Emriniz olur. Ertuğrul Bey'den haber var mı? Yoktur. Sultanımızın bu kadar teveccüh gösterdiğini Uç Bey'ini yakından tanımak isterim. Bakalım Ertuğrul Bey, sultana gösterdiği sadakati, vakti geldiğinde Şehzadem Keyhüsrev için gösterecek biri mi? Ertuğrul gördüğüm en tehlikeli Oğuz Bey'dir Maberi Hatun. Bir avuç obasıyla Moğollara da, Tekfurlara da karşı bir ordu gibi savaş açtı. Karacahisar'ı fethetti. Sultanımızın Ertuğrul'la olan muhabbeti aşikar iken temkin olmakta fayda var derim. Sultana olan sadakati her daim ayağımıza dolanacaktır. Gözüm hep üzerinde olacak. Şimdi git, Emir Saadettin'in derdi neymiş öğren. Emriniz olur.
Kardeş, burası emniyetli durmaz. Evvelden de dediydim. Oba buraya konarsa karşı tepe açıkta kalır. O vakit düşman oradaki geçitten iki obaya da rahatlıkla saldırır kardeş. Sen tasa etmesin kardeşim. Ben her şeyi hesap ettim. O tepelerde alplerimiz gece gündüz nöbet tutacaklar. Düşmana göz açtırmayacağız evvelallah. Senin dediğin yere obayı kurarsak oradaki otlaklar iki obanın da sürülerine yetmez. Burası su menbaalarına yakındır Bab Sahipbaşı. Makul olan yer burasıdır. Sürülerimiz için de, su menbaaları için de doğrusu burasıdır. Beylerim, Aslan Hatun, Turgut kardeş. Obayı benim dediğim yere kurarsanız tepeden gelecek saldırıları önceden kesmiş oluruz. Suyu da dert etmiyorsunuz. İcap ederse kazarız, eşeriz toprağa, suyu yine getiririz. Ben iki obanın da emniyetini düşünürüm. Neden anlamazsınız? Ben de onu anlamam. Bamsı. Sen benim işime karışmayasın kardeş. Kendi işine bakasın. Senelerce alpaşılık ettim. İcap edeni bilirim. Kardeş, etmişsin de burnunun dibindeki tehlikeyi görmezsin. Gayrı ben Çağlar Obası'nın beyiyim. Buraya kurulmasını münasip gördüysek buraya kurulacak. Bundan gayrı sözün üzerine söz edilmeye. İyi, o vakit. Beyim, buyruk senindir. Buyruk senindir beyim. Hoş gelmişsin. Hoş gördük kızım. Hoş gelmişsin ana. Hoş gördük oğlum. Sen kalede istirahat ederdin. Niye ayaklandın? Tasa etmeyesiniz. Ben iyiyim. Oğullarım gelecek. Hazırlık yapmam icap eder. Onun için obaya geldim. Gelmişken de sizi göreyim istedim. Sefalar getirmişsin ana. Lakin keşke bize haber edeydin de biz seni alaydık. Bamsı'nın nesi var? Bamsı buranın emniyetli olmadığını söyler. Lakin beylerim de ben de burayı münasip görürüz. Hem onun dediği yere obaları kurarsak oranın otlakları iki obanın da sürülerine yetmez ana. Bamsı da buna içerlenmiştir. Sen işine bakasın evlat. Hadi kardeşler elinizi çabuk tutasınız hadi. İşte sana bahsettiğim ölüm kutsal savaşçılar. Adamlarıma bak Angelos. Katalan kasaba.
maliyetli bir hatundur. Güzel bir hatundur. Böyle pazarına satabiliriz. Çok altın eder, çok. Beklemeyelim o vakit. Gidip alalım şu an. Kimsiniz siz? Biz bu dağın sahipleriyiz. Sen de artık bizim kölemisin. Merak etme. Karnını biz doyururuz. Al şunu. Avrat bayağı bir yalan çıktı. İyi Berçem, zarar yetişti. Nasıl gibi? Ata Bey Şemsettin Altınova. Şemsettin Altınova. Fakirhaneme şeref verdin. Buyur hele. Benimle görüşmek istediğin mühim bir mesele varmış. Öyle söyledi Göktuğ. Mahbere Hatun ve sana olan saygımdan ötürü bildiğim küçük bir sırrı paylaşmak istedim. Bizim bilmediğimiz neyi bilirsin? Sultanımız devleti yeniden tanzim ediyor. Sadece veliahtını değil, seni ve hatta bir cümle emirini gözden çıkarmış. Saraydaki elim hadise onu bu şekilde davranmaya mecbur kılmıştır. Sen ne dediğini bilir misin Saadettin? Lafı dolandırmayayım, söyleyeceğimi söyleyeyim. Sultanımız kendine veliaht olarak Şehzade Kılıç Arslan'ı seçti.
Sözlerimin doğru olduğuna ikna olduğumda kendisiyle görüşmek istediğimi söylesem. Kafa. Destur var mıdır Ayman Hanım? Gelesin Bamsı. Beni emretmişsin hanım. Hele oturasın. De hele Bamsı. Turgut'la aranızdaki mesele nedir? Yoktur. Yoktur bir şey hanım. Aramızda ne mesele olacak ki? Bamsı. Belli ki bir meseleden ötürü ayrı düşmüşsünüz. Dilin başka der, yüreğin başka. Bugün kendi gözlerimle gördüm. Münakaşa ederdiniz. Hadi söyle evladım. Ne oluyor? Nedir mesele? Dilime nasıl varır da söylerim bilmem ama... Beylik hanım, Turgut'a ağa gelmiştir. Yanlış kararlar alır. Çavdar obasının kurulacağı yer münasip yer değildir hanım. Düşmana kendimizi yem ederiz. Anlatmaya çalışırım, çabalarım. Lakin Turgut inatla beni dinlemez. Turgut da senelerce alp başlığı etmiş mahir biridir. Hem çavdarların beyi olsa da böyle bir kararı tek başına alamaz. İstişare ile alınmış bir kararı tek başına değiştiremez. Madem bu kararın ardında durur, bey olarak da mesul odur. Bamsı, Turgut'un yükü ağırdır evladım. Sana düşen vazife ona destek olmaktır. Hı? Bak Bamsı evladım, Ertuğrul'umla Gündoğdu'm bir meseleden dolayı ayrı düştüler. Bilirsin. Bu sebepten nicedir evlatlarımı göremem. Yüreğim onların hasretiyle yanıp tutuşur. İndi sen de Turgut'la böyle ayrı düşmeyesin. Beni üzmeyesiniz. Tasalanmıyorsun sen hanım. Sen tasalanmıyorsun. Müsaadenleyim de hanım. Eyvallah. Efendim, sizin neden pusatınız yoktur? Düşmandan korkmaz mısınız? Allah'a sığındıktan sonra yüreğinde korkuya yer olur mu evlat? Peki efendim, şimdi düşman gelse ne yapacaksınız? Burada yiğit bir alp var. Gayrı beni düşmandan korur. Korurum tabii. Hem ben en büyük düşmanımızın da gözünü patlattım. Demek düşmanına büyük zarar verdin. O vakit sen babanın yiğit bir albi olacaksın. Evlat, düşmana karşı hiddetli olmak marifettir. Lakin unutmayasın esas marifet, düşmanı kendi safına çekebilmektir. Seni öldürmek için gelen düşmanın sende hayat bulmasıdır. Peki efendim, bunun için ne yapmak icap eder? Sana ne yapmak icap eder anlatayım. Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etmek üzere Hazreti Ebu Bekir'le birlikte yola çıkmıştı. Mekkeli müşrikler Peygamberimizi yakalayıp öldürene mükafat vaatlerinde bulundular. Ebu Büreyde de bu mükafata erişmek için Peygamberimizi arayanlardandı. Nitekim Peygamber Efendimizin yolunu kesti. Niyeti onu öldürmekti.
bunu anladı. Ama yine de onunla birkaç tatlı kelam eyledi. Ebu Büreyde, Peygamberimizin tatlı kelamlarından, hoşgörülü yaklaşımından ve nur saçan cemalinden çok etkilendi. Şaşkınlık içindeydi. Konuştuğu bu kişinin öldürülmeye değil, peşinden gidilmeye değer biri olduğunu fark etti. Ve o anda kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu. Böylece gayesi onu öldürüp altın elde etmekken, o bulunmaz hazineler elde etti. Kararmış yüreği Efendimizin nuruyla aydınlandı. Maşallah. Peygamber Efendimiz ne kadar güzelmiş ki. Düşmanı onun sınıfına geçmiş. Efendim, bana dua eder misiniz? Peygamberimizi rüyamda göreyim. Tabii ki ederim. Efendim, ben de bundan böyle düşmanı kendi yanıma çekmeye çalışacağım. Ama zalimliğinden dönmezse ona acımayacağım. Aferin evladım. Allah sana da babana da nice gönüller fethetmeyi nasip eylesin. Amin efendim. Amin. Emir Saadettin'in söyledikleri bunlar mı Haberi Hatun? Ya oğlum? Şehzade Keyhüsrev ne olacak? O Erzincan Meliki olarak kalacak ha? Yazıklar olsun. Şehzade Kılıç Aslan'la anası evladımı yaşatmazlar. Size bu kutuyu vermemi istedi. Suallerinizin cevabı bu kutudadır dedi. Es-Sultanul Azam Gıyasettin. Ne yapmaya çalışmakta bu adam? Size bu hediyeyi nasıl gönderir? Sultanımız hayattayken Şehzade Gıyasettin adına sultanlık alameti olan bir mühür yapmaya nasıl cüret edebilir? Oğlumun yanında olacağını söyler Altun Abba. Seçimini çoktan yaptı. Oğlumu sultan yapmak için benim yanımda olacağını haber eder. Emir Saadettin'e güvenilmeyeceğini siz de iyi bilirsiniz. Bilirim elbet. Ama onun saraydaki gücüne ihtiyacımız olacağını da bilirim. Kendi makamını güvende hissetmediğini de. Ne günahı var kim bilir? Sultanımızın hayatını kurtardı. Onun gözde emiri oldu. Belki de her şey yalandı. Ertuğrul Bey'e dikkat et dediğine göre. O da en az bizim kadar ondan çekinmektedir. Yoksa Emir Nizamettin'in ölümü. Belli ki her şey Emir Saadettin'in bir oyunuydu. Madem Emir Saadettin bulaştığı beladan kurtulmak için bizi kullanmak ister, o vakit biz de muradımıza erene kadar onu kullanmaktan çekinmeyeceğiz. Oğlum Keyhüsrev tahta kurulana kadar hiçbirimize huzur yoktur. Evvela sultanla konuşup Saadettin'in sözlerinin doğru olup olmadığını öğreneceğim. Eğer doğruysa vakit gelmiş demektir. Saltanat uğruna dökülecek kan helalimizdir.
Ertuğrul Bey, hoş gelmişsiniz. Hoş gördük Aziz. Sultanımız sizi karşılamam için beni vazifelendirdi. Mahperi Hatun sizinle görüşmeyi bekler. Gulamlar eşyalarınızı odanıza yerleştirecektir. Beni takip edesiniz. Destur var mıdır Emir Hazretleri? Gel. Emir Hazretleri, Ertuğrul Halime Hatun'la beraber saraya geldi. Halime Hatun'u da getirdi demek. Hoş gelmişler. Yaver Aziz'in onları Mahperi Hatun'un huzuruna götürdüğünü öğrendim. Âlâ. Dişi sırtlanla tanışsınlar bakalım. Mahperi Hatun'un dişlerini öyle bir biledim ki ne kadar keskin olduğunu idrak edeceklerdir. Sultanımız ordusunu sefer öncesi teftiş etmek için saraydan ayrıldı. Lakin yarın sırf seni görmek için geleceğini söyledi. Sana olan itimadının yanında sevgisi de aşikardır Ertuğrul Bey. Muhabbet sultanımızdan, sadakat bizdendir Mahperi Hatun. Çok şükür ki sultanımıza da sana da suikast teşebbüsünde bulunan hain cezasını buldu. Lakin ben sarayda sultanımızın etrafını saran hainlerin temizlendiğine inanmam. Ne demek istersin Ertuğrul Bey? İçimizi ur gibi saran bu melanet bitmedi mi? Devletimiz göklü bir çınardır. Büyüyüp göğerdikçe içini kemiren kurdu da haini de eksik olmaz. Kapanmış defterleri açmak, yaraları kaşımak kimseye hayır getirmez Ertuğrul Bey. Dilinizi değil, kılıcınızı keskin tutasınız. Adalet için her daim kılıcımızı keskin tutmayı biliriz evelallah. Âlâ, Ertuğrul Bey, âlâ. Halime Hatun, bu gece emirlerin hatunlarıyla birlikte seni ağırlamak, sohbetini dinlemek isterim. Davetinize icabet edeceğim Mahperi Hatun. Aziz size kalacağınız odayı göstersin. İstirahat ederseniz. Ertuğrul hakkındaki düşünceleriniz nedir Mahperi Hatun? Emir Saadettin haklı. Tehlikeli bir Ertuğrul. Sultana olan sadakati bizim için her daim tehdit oluşturacaktır. Attığı her adımdan haberdar olmak istiyorum. Emriniz olur. Kardeşlik başka, baba işleri başkadır. Kardeşliğimize zeval getirmem evelallah. Lakin kararlarım üzerine de söz ettirmem. Hamsiyle ayrı gayrınız yoktur bilirim. Lakin sen beysin. O Alp başıdır. O Alplerinden nasıl mesulse sen de Çavdar Obası'ndan mesulsün. Hem sen bu kararı bir başına kendin için almış değilsin Turgut. Koskoca obayı düşünürsün. Tas etmeyesin aslan. Babam da sözüm üzerine söz söylemesine müsaade etmem.
isteğiniz olursa haber edin. Eyvallah. Aziz, Emredin bey. Emir Nizamettin'in ölümünü bilir misin? Bilirim bey. Bilirim. Bu soysuz yaptıklarının cezasını misliyle ödememek için kendi canına kıymıştır. Nasıl? Hanlı Pazar'da sultanımızın canına kastettiği zehrin aynısı. Yüzüğünde de varmış. Sultanımızı da sandığın içine gizlediği bu zehirle sıvanmış okla öldürecekti. Aynı zehir olduğundan emin misin? Sultanımızın hekimbaşı öyle söyledi. Zira bu gece Hanlı Pazar'da olanları en iyi hekimbaşıyla sen bilirsin bey. Hekimbaşı burada mıdır? Yoktur. Sultanımızdan gitmiştir. Eyvallah Aziz. Alçak herif. Belli ki sultanımızı da kandırmıştır Ertuğrul. Lakin biz zehrin nereden geldiğini, sultana kimin verdiğini iyi biliriz. Merak etmeyesin Halime. Sultanımız da hakikati yarın öğrenecek. Tedbirli davranıp Ares'i getirmemekle ne kadar haklı olduğunu gördüm beyim. Hele Sultan Hatun'u Mahperi Hatun tanıdıktan sonra. Senin dediğin gibi Halime. Sarayda her kapının ardında bizi zehirli yılanlar bekler. Destur var mıdır bey? Gel Abdurrahman. Hele. Karacahisar'ın ganimetini hazineye teslim ettim bey. İyi etmişsin Abdurrahman. Bu gece sarayda kalıp Emir Nizamettin'le ilgili ne bilgi toplayabilirsen toplamanı isterim senden. Ares bey, onu ne vakit getireceğiz saraya? Sana diyeceğim vakit getireceksin Abdurrahman. Ondan evvel Emir Nizamettin'in evini bulmaya çalış. Çocuklarını, akrabalarını, ailesini kimi bulabilirsen bul, ne öğrenebilirsen onun hakkında öğrenmeye çalış. Emin olur bey. Halime, sen de bu meseleyle ilgili Mahperi Hatun'dan ne öğrenebilirsen öğrenesin. Emrin olur beyim. Temkinli olasın. Emir Saadettin Sultan'ın canına kıymaya kalktığı gibi sarayındaki bir emirinin de canına kıydı. Ondan her şey beklenir. Bilirim Halime. Bilirim, bilirim. Hoş geldin Ertuğrul bey. Hoş gördük Emir Saadettin. Yine yiğitliğinle, azminle hem sultanımızın hem de benim gözlerimizi kamaştırdın. Nice ordulara nasip olmayacak bir şekilde anlı şanlı Karacahisar Kalesi'ni fethettin. Ares itinin kellesini de imparatoruna yollamışsındır inşallah. Aresiti hala yaşar Emir Saadettin. Demek kaçmaya muvaffak oldun. 2 kez elimden kaçmayı başardı. Lakin üçüncüye tahammülüm olamazdı. Yoksa Fethettiğim kalesinin zindanında çürür. merak ettim. O itin sana ve alplerine yaptıklarının hesabını sormak için daha neyi beklersin Ertuğrul? Uğursuz başını gövdesinden almadan evvel ağzından almak istediklerim vardır Emir Saadettin. Neymiş onlar? Sultanımızla bana yapılan suikastin ardında kimin olduğunu öğrenmeden ölmesine müsaade etmeyeceğim. Sultanımız haini bizzat tespit etti Ertuğrul Bey. Ne hikmetse hain denen Emir Nizamettin zindanda kendini öldürmeye muvaffak olmuş. Ettiklerinin bedelini ödedi. O kara kaplı defter kapandı. Daha ödenecek nice bedel, sorulacak nice hesap, alınacak nice kelle vardır Emir Saadettin. Benim için o defter henüz kapanmamıştır. Sultanımızın huzuruna vardığım vakit söyleyecek çok sözüm olacak. Müsaadenizle. Müsaade sizin. O vakit diyecek